Heddiw mae y lle wedi dod I Caerdydd yn y gobaith o ffeindio gwisg i'r tymor I ddod. Ond mae Hannah wedi arfer tynnu ei dillad, dim I roi nhw ymlaen. Swydd fi ar y moment ydy'n bod yn athrawes burlesque. Yn y gwerthu, dyn ni'n neud sut I sefyll fel burlesque dancer, sut I symud fel burlesque dancer, poses. Ddwy rwy'n ni'n neud Christina Aguilera's Candyman routine. Enw cymeriad fi ydi Pixie Meadows. Mae style Pixie'n really out there. Mae Pixie'n risky iawn. Mae Pixie ddim fel Hannah, o gyfol. Dwi'n hoffi corsets. Hoffi rhywbeth I pull fi in y middle. Push-up bras yn great. Style fi, dwi ddim gwybod, fel bit of a tomboy really. Just yn gwisgo Vans, trousers, Vans top neu band top. Ond dwi'n hoffi bandanas, so I guess mae 'na tipyn bach o Pixie mewn fi hefyd. Dwi'n edrych ymlaen at y challenge, ond dwi'n credu bydd yn galed achos dwi dim ond yn cael awr. Mae'n bwrw glaw, mae'n windy, felly bydd fi ddim yn edrych fel hyn ar ôl wneud y challenge. Hannah'n amlwg yn poeni mwy am y ffordd mae hi'n edrych na'r sialens, sef wrth gwrs cynllunio gwisg i'n mannequin sexy ni yn ystod Awr Ginio efo dim ond hanner campynt I wario. A jyst I wneud pethau bach yn anoddach, da ni wedi dewis thema sy'n hollol anaddas I ddawnswraig burlesque. A prisgi rywun? Outfit après-ski. Ydy'n rhywbeth I wneud gyda skiing? Yeah. Ydi, Hannah da rwan. Strategy, rhedeg, 50 munud mewn pob siop a paid bod yn fussy. Yeah. Amser am y cash. Right, 50 pint, dwi'n barod. Dewch, come on, quick. Ffwrdd â ni. H&M yn gyntaf iawn. Actually, fi Remoda yn gyntaf, dwi'n credu. Falle hyn. Please, Hannah. Dwi ddim gallu. O! Beth am hyn? 90 pint. Na, dim byd yma. Dim llawer o lwc y fanna. Ble nesa? O, super dry, efallai super dry. Maen nhw'n gwneud cotiau mawr. Dwi'n meddwl jumper, maybe leggings, rhywbeth I fy mhen. Mae hyn yn galed. O, yn disiwr ciw bach. Right, dwi wedi ffeindio hyn. Very ski. Ddim yn gwybod eto, sy'n dod nôl. Right. H&M. Efallai siwmper neu rhywbeth. 14.99, mae hynna'n dda. A rwan mae'n dechrau dallt I. Dwi wedi ffeindio hyn, jumper, ond dwi'n credu gyda earmuffs bydd yn neis a leggings efallai. Ryw siwmper lwyd, lyflu. 33 munud, dwi wedi prynu glasses, trendy, dim ond 2 pint hefyd, a siwmper. Dwi ddim wedi ffeindio rhywbeth eto I fy pen, achos dwi eisiau rhywbeth stand out, bling, big, felly ti'n mynd I mynd rhywle arall iawn. Right, ffordd yma. Dwi ddim wedi prynu bag achos dwi ddim eisiau gwario 5 ceiniog ar y bag, felly, yeah, saving money. Dwi'n hoffi hyn. Aw, neis iawn, Hannah. Ond dwi ddim yn gwybod. Ydy yn trendy enough dwi ddim yn gwybod. Na di. Dim ond, well, 9 pint. Mae'n quite expensive actually, ond maen nhw'n neis. A maen nhw'n very fi, dwi'n hoffi leopard print, felly mae hynna'n da. 16 pint 50. Dwi eisiau bling, necklace neu rhywbeth. Lle nesaf, new look, dwi'n credu. Bydd hyn yn amazing, ond 45 pint. Dwi ddim yn cael yr arian nawr. Dwi'n cael 3 munud, dwi'n colli arian, it's all going on. O'r diwadd mae'n rhedag. Come on, pop shop yn Debenhams, come on. Mae rhaid I fi ffeindio bling. Ac ar ôl reidio'r gornol gemwaith yn Topshop. Dwi wedi wneud dwi wedi prynu necklace, nice a blingy, Victorian burlesque, love it. A dwi'n cael 4 pint. Yay! Dwi'n chuffed. Hannah I weld yn hapus, ond sut olwg fydd ar y mannequin? Dwi'n meddwl bydd hyn yn dda I gwisgo os ti'n mynd sgio, achos ti'n gallu gwisgo fe casual, neu ti'n hefyd yn gallu gwisgo fe os ti'n mynd mas. Leggings ma, 7.99 o New Look.
Bargain. There. Right, rhoi hi nôl. Mae hi'n edrych yn grêt. Dwi'n hoffi'r leggings. Mae hyn yn mynd ar coesau hi. Dwi'n mynd I trio rhoi nhw arno heb codi hi. Yay! Dwi'n credu bod hi'n edrych yn amazing. Nawr mae hi'n gallu mynd mas, yfed, sgïo. Yeah, sorted.